Oh, salat awak, puaso, babuek baiak awak, bah. Elok yo, yo. Berarti samo jo mananam kayu jo tanam-tanaman. Ah, nan kito tanam itu nan tumbuah. Mananam samak awak, samak tumbuah. Mananam jaguang, lai jaguang nan tumbuah. Mananam boreh awak, lai boreh nan tumbuah. Lai mananam, lai batang kayu, andali, andali lai nan tumbuah. Mananam lai batang pisang, lai pisang nan tumbuah. Lai mananam lai sayua, sayua nan tumbuah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Seluruh pengurus masajik dan musala dan surau se-Sumatera Barat. Garin-garin nan samo-samo kito hormati, seluruh jamaah kaum muslimin dan kaum muslimat, di ma sajo suraunyo, di ma sajo musajiknyo, di ma sajo langgarnyo, di dalam kemuliaan Allah. Kemudian, nan samo-samo kito hormati, kemudian nan samo-samo kito muliakan, tukang becak, tukang ojek, supir oto, tukang angkek, nan manggaleh di pasa, ya. Kemudian, nan ka sawah, nan ka ladang, nan pagawai, tamasuak nan manjua sarawa awai. Kasadonyo di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan manonton YouTube. Kemudian Ketua Muhammadiyah Sumatera Barat, Jamaah Tabligh Sumatera Barat, Manhaj Salaf Sumatera Barat, Al Ustadz Farah Asataiz, Ustazah Sunnah Sumatera Barat, kemudian para sufi Sumatera Barat, seluruh mursyid-mursyid tarikat tasawuf Sumatera Barat nan samo-samo kito muliakan. Teristimewa kepada Ketua MUI Bapak Gusrizal Gazahar, Lc, MA. Bapak Doktor, ya. Dan juo nan di ma sajo barado. Baiak dari golongan tumbuah-tumbuahan, golongan taranak. Di dalam tobek ko ado nan mandanga kaji ko. Kemudian cacak, samuik bagai, kito muliakan. Ibu bapak nan ambo hormati, lah basarobok pulo jo ambo baliak pado kasempatan kini ko, di dalam istilahnyo balajar. Balajar manga tu, ibu bapak nan ambo hormati? Balajar manyampaikan. A yang disampaikan adolah ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A gunonyo disampaikan ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu bapak nan ambo hormati, adolah nan akan dibaok mati. Kan itu guno, bapak-bapak, ibu-ibu. Ayat nan 6.600 dan ratusan ribu hadis itu, bapak nan ambo hormati, gunonyo, ah, gunonyo adolah nan akan kito amalkan, dan itu nan ka dibaok mati. Ndak payah kayo, Pak. Ayat tentang sadakah, untuak mati juo guno. Ayat tentang solat, untuak mati juo guno, Pak. Ayat tentang puaso, tentang wasiat, tentang muamalah. Untuak mati guno sudah. Berarti Al-Quran dan hadis manunjuakkan ka kito, a nan ka dibaok mati bisuak. Ha, itu lah. Ya, betul itu, Pak Artis Medal. Ya, itu ya. Ha. Bang Aa, Rosa Tanjuang, Ibu Hajah Gilbi, ibu bapak nan ambo hormati. Berarti ndak abih di dunia ko sajo doh, ibu bapak nan ambo hormati. Ndak abih di dunia. Setiap amalan nan kito karajokan, hablum minallah, hablum minannas. Ya. Hubungan kito dengan Allah, hubungan kito manusia, a sajo nan ka kito kakok, ado nan abih di dunia, ado nan sampai bisuak ka akhirat. Nan ka dimakan ko, Pak? Nasi kito makan, randang kito makan, ya, sagu kito makan, jaguang kito makan, tu nan ka busuak. Abih di dunia, Pak. Abih di dunia, Pak. Dan Al-Quran mangajarkan, dan hadis mangajarkan kito, para ulama, para ustaz dan guru kito mangajarkan, ado amalan-amalan nan akan mangantarkan kito untuak mati. Hiduik ka dipakai, mati nan ka ditompang, Pak. Dan kasadonyo itu, ibu bapak nan ambo hormati, kito kupeh beko. Itulah niat kito masing-masing. Niat kito masing-masing. Bantuak itu juo kepada Rasulullah, kito berniat berselawat. A gunonyo, kalau indak melalui Rasulullah, lai lansuang ayat Allah turunkan ka awak? Indak. Wahyu Allah itu diturunkan kepada para rasul dan para nabi. Dan dari rasul itu diturunkan kepada para ulama, para ulama, para wali, para wali Allah, guru-guru kito. Dari guru-guru itulah kito datangnyo sampai ka kito. Indak ditambah, indak dikurangi. Apo yang datang dari Allah, itu nan diajarkan oleh Rasulullah ka awak tu. Itu makonyo al-ulama warasatul anbiya, ulama itu pewaris para nabi, Bapak Ibu. Kecuali ulama nan sosek. Baa ulama nan sosek? Baguru ka setan, baguru ka jibilih. Nah, ndak nanyo aja, ndak ayat lah doh. Ah, nan ka sonang dek setan lah, tu nan aja, Pak. Minuman kareh lah, mabuak lah, puaso deh jan, puaso-puaso ndak paralu puaso. Nah. Tu kan amalan-amalan nan diaja dek setan. Berarti ado amalan yang akan kito bawa mati tu yang ujuangnyo mantaan kito ka sarugo, dan ado pulo ujuangnyo nan mantaan kito ka narako. Sampai ka situ, Pak. Berarti ado amalan nan buruak, ado. Ado amalan nan elok, ado. Dan itulah diajarkan dalam Al-Quran kasadonyo. Ko amalan awak, ko baleh. Ko amalan awak, ko lo baleh. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ibu bapak nan ambo hormati, nan ka kito kaji pado kesempatan kini ko masalah niat. Satiap amalan itu, Bapak Ibu nan ambo hormati, tagantuang kapado niat kito masing-masing. Nan baiak, nan buruak, nan elok, nan hak, nan batil, nan rusak, nan dak rusak, babaliak kapado niat kito. Di dalam sebuah hadis riwayat Bukhari, ibu bapak nan ambo hormati, dikatokan, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulah, fa hijratuhu ilallah wa rasulah. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha wa imra'ati yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Sesungguhnyo setiap amalan itu tergantung kepada niat. Nah, mako basungguhnyo setiap pekerjaan itu tergantung pada niat nan talatak dalam hati, Bapak nan ambo hormati. Mako, siapa yang hijrahnya kepada Allah, ya, dan Rasulnya, maka hijrahnya kepada Allah dan Rasul. Dan siapa, ya, yang hijrahnya karena mencari dunia dan karena wanita yang dinikahinyo, mako hijrahnyo kapado yang dituju. Ah, mukasuiknyo, Bapak, Ibu-ibu. Ah, mukasuiknyo daripado hadis Bukhari ko, Bapak, Ibu nan ambo hormati, setiap amalan manusia untuk mencapai hasilnya tagantung kapado niat kito. Nah. Oh, ka solat awak, niat dulu. Oh, ka mambunuah urang awak, niat lo dulu. Oh, ka mancopet awak, niat lo dulu. Tapi hasilnyo bako, bah? Hasil nan kito dapatkan sasuai dengan niat awak. Oh, manjambret awak, mambegal awak, bah, hasilnyo bako? Babalanggu tangan. Ditangani awak dek urang. Dipanggang awak di api narako. Oh, salat awak, puaso, babuek baiak awak, bah. Elok yo, yo. Berarti samo jo mananam kayu jo tanam-tanaman. Ah, nan kito tanam itu nan tumbuah. Mananam samak awak, samak tumbuah. Mananam jaguang, lai jaguang nan tumbuah. Mananam boreh awak, lai boreh nan tumbuah. Lai mananam, lai batang kayu, andali, andali lai nan tumbuah. Mananam lai batang pisang, lai pisang nan tumbuah. Lai mananam lai sayua, sayua nan tumbuah. Ah, nan kito tanam tu nan tumbuah. Di ma tanam? Dalam hati, fi qalbi. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu tergantung kepada niat, Bapak, Ibu, dan Bapak. Baraso, Pak, lai masuak. Jadi ka solat, Pak, niat dulu, Pak. Yakin kito dengan niat kito dulu tu, awak ka solat tu. Allahu Akbar tu. Berhubungan dengan Allah. Apo togak sajo awak bantuak itu? Sesuai dengan hakikat solat itu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wak niatkan dalam hati. Yo, ndak mangecek sorang wak. Atau lah mangecek wak itu lah. Tu, bah. Tu agak, bah. Agak dalam saketek tu, bah. Pitun saketek tu. Niatkan dalam hati kito, kito solat, Pak, Pak, Ibu, Bu. Dan Allah akan menilai solat manusia sesuai dengan kemampuannya ni. Lai samo solat awak jo Nabi Muhammad, Pak? Lai samo solat awak jo Sayyidina Ali, Pak? Alah samo solat awak jo Abu Bakar, Pak? Alun. Takah ado nan lah diagiah ilham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala awalan. Ado manusia-manusia pilihan Allah. Awak ko, Pak? Sudahlah, awak indak ado raso khusyuk solat, pamaleh pulo lai. Baraja ndak nan namuah. Nah. Nah. Awak ndak tahu, baraja ndak lo namuah. Sanang sajo di ndak tahu. Nah, duduak awak ka nan kalam, ndak tantu ko nan di suok ko ladiang, nan di kida ko panah, iko di balakang nan ka maimpok awak. Iko nan di muko nan ka maantam awak, ndak nampak. Baru itu, ndak amuah baraja, ndak pingin mangatahui, ndak pingin marasokan, dan ndak mau tahu. Padohal nan di sampiang, nan di kiri, nan di muko balakang ka maantam awak, Bapak Ibu. Wakatu ko bajalan juo. Nan awak ka mati. Paralu baraja, Pak, paralu, paralu, Pak. Innamal a'malu binniyat. Amalan itu tergantung kepada niat. Kita niatkan belajar. Belajar nan elok, Pak. Elok pulo hasilnyo bisuak. Belajar nan buruak, buruak lo hasilnyo. Kalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diagiah kasadonyo, a nan awak mintak? Mamintak nan buruak, diagiah nan buruak. Mamintak nan elok, diagiah nan elok lah. Mamintak iduik sansaro, diagiah iduik sansaro. Mamintak iduik kayo lai, diagiah iduik nan kayo. Nah. Ibu bapak nan ambo hormati, di ma sajo barado pado malam kini ko. Baik, sarupo nan tadi tu. Baniat awak bacakak, yo. Yo bacakak lo, ujuang sampai mati tu. Baniat awak jadi urang elok, yo elok jalan tu. Tagantuang kamari sado, Bapak. Dan ado ndak yang mangarahkan niat awak tu? Ado malaikat dan ado Jibril. Kotek kecek Jibilih, kok ka baniat jan solat lah. Niatkan jan solat. Niatkan kok dapek mangacau jo lah iduik ko bakapanjangan. Kok dapek dalam iduik ko susah, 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 susah. Meboh jo panjang. Di ma nan ka resah, di ma nan ka kacau, di ma nan ka parang, di ma nan ka galau. Nah, dek malaikat, tantu yo kok dapek elok sajo iduik ko taruih. Tanang, damai. Jadi, a nan kito niatkan, itulah yang akan kito bawa mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.